Risibí un kordial saludo di bo amigu Boy, sí, direktamente for di e studionan aki, studionan di Solucion TV. Sperando ku unda ku bo ta, sea bo ta na kas riba bo laptop, riba bo ta riba bo Facebook, YouTube, ku òf bo ta riba tablet, sea bo ta wak unda ku bo ta wak e, nos ta deseá ku e pas i trankilidat di Dios ta reina den bo alma i kaminda ku bo ta. Nos ta kuminsá ku un programa mas, un programa number diesinku. I mi ta bai pa e pregunta di semper, Bo ta kere den siensia, astronomia òf e Palabra Santu di Dios? Un kua nan dos bo ta kere? Beibel ta kere sin mira. Sensia su filosofia ta mira, deskubrí pa kere den Dios. I Elias ta bisa bo, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos? Si Señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, sigui Baal. I mi a konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente, asina anto pasobra bo ta lou i ni kayente i ni friu, lo mi skupi bo for di bo boka, lo mi skupi bo for di mi bokanan. Esei ta Revelashon diesinku i dieseis. Promé ku nos sigui, mi ta tuma un responsabilidat di bisa bo, si bo ta biba un bida bon, wèl, ki ta bon? Si bo ta biba un bida neutral i bo ta kere ku bo no tin mester di sa kosnan ku por kambia bo bida, bo estilo di bida i transformá bo, anto mi no ta kere ku e programa aki ni e programanan ku a wòrdu grabá lo tin balides pa bo. Pero, pero, si bo tin interes di sa kosnan di e mundu aki manera ku e Kreador a krea su mundu, anto bo ta mas ku bon bini den e programa aki. Timoteo a bisa den Promé Timoteo seis binti, Warda loke a wòrdu konfiá na bo, evidensianan, papiamentunan falsu i inbano, i e arogantenan kontradiktorio ku ta bini loke ta falsamente ta wòrdu yamá konosimentu, òf loke falsamente ta wòrdu yamá siensia, lokual algun hende a profesá i asina a desviá for di e fe. Grasia sea ku bo. Amèn. Wèl, manera nos ta bisa ku e programa aki no ta kualkier programa, e programa aki ta un programa ku ta yuda bo, ku ta yuda nos pa nos bai alkansá e lugá santu kaminda Dios a bai prepará pa nos. Un lugá kaminda e mente di hende no por imaginá nan. Un lugá kaminda no tin sufrimentu. Un lugá kaminda Dios a bai prepará pa nos. Un lugá ku nos lo topa tur nos ser kerínan ku a muri den Kristu. I nos lo bai papia kara kara ku nos Kreador atrobe. No ta bal pena pa nos topa otro n'e lugá ei? Ok, lokual ku bo a kaba mira ta simplemente algu pa bo tin un bista ongeveer kiko Hesus a bai prepará. Pero mente di hende i wowo nunka por imaginá nan lokual ku tin prepará pa nos. Mi kier a yama mi amigu Juan bon bini den otro un programa, programa number 14, no? 14. Sí. Den simana bai lihe. Sí, primeramente nos ta ricibi un bon nochi. Un bia mas nos ta den e programa di Ciencia versus Bijbel. Bai ricibi bon nochi. Pa nos por caba, purba caba e les anto di e huicio di Babilonia. Bo ta, nos a yega te na les di djaluna 18 maart. Ainda falta basta un par di blachi aki bo ta mira. Es decir, nos ta Poko poko nos a pasa riba e lès, nos a les'é ku e tur versíkulo di Beibel pa nos mira kiko e lès tin di bisa nos. Por ta den pasado nos a lesa ki nos no a studi'é en totalidat manera mester ta. Wak, Juan, lokualnan ku a kaba e programanan ku a pasa anterior ku a bai tokante e plaganan, ami ta mi ta kere mi tin un voorgevoel ku hende nan ki ta kere ku e koki ta e no ta bèrdat bo sa. Ku e plaganan ta gewoon skibí nan ta den Beibel ku wak e koki ta hopi serio ta wan. I komo si fuera ta wega osea si mester mane nan ta un grupo anto mane ta interesante mane nan ta biba gewoon pa biba sin sa kiko ta na kaminda sin sa kiko ta na kaminda mirando tur loke ta pasando nan ta nan ta interesa tende si nan ta tende pa testimonio si me kos ku pasa tempo diluvio tur hende a tende awor aki tambe tur hende a tende. Kiko ta pasa? Kiko ta e e divishon ku tin riba e mundu aki entre esnan ku ta kere den Dios i esnan ku no ta kere? I kiko ta e konsekuensia ku lo bai tin? Juan, algu mas, bo sa tabata tin, segun e programa a bai, nan a mir'ele, tabatin hopi pregunta, pero un di nan ku mi a para ketu na dje, ku nos a kòmbersá e ko'i off air, tabata e asuntu di eklipse. Pero Manera bo a bisa mi eclipse pa bai splik'el mas detaho tuma un tempo basta largo pa splik'el pero locual cu bo ba ba splica mi y mi tambe mir'el cu cu Dios ta traha dos luz. Correcto. Dios ta traha luna. Dos luz grandi si. Dios ta traha solo. Y estreanan. Estreanan. Correcto. Si. Awor e eclipse segun laga mi bisa cu nan gaña nos atrobe. Nan a bisa mi semper, ta un mentira mas ku m'a ripará ku a sali na kla. Nan a siña mi ku luna ku solo ta pasa riba otro, anto e ora ei ta bin skuridat. Pero ora bo pensa bon, tin kos ku no ta klòp ei. Pasobra si luna tin lus, solo tin lus, No por bin skuridat, tòg? Korekto. So Beibel ta bisa bo luna ta un lus. Anto tin tin masha hopi versíkulo di Beibel ta bisa bo ku luna mes tin su lus. Luna no ta reflehá niun pero niun lus di solo. Luna tin su mes lus segun Beibel. Anto solo tambe tin su lus. Bo ntende mi si? I mi si dos lus pasa dilanti di otro, un ehèmpel mi mustra bo esaki bo. Ora nan pasa dilanti di otro esaki, dos lus pasa dilanti di otro, e no por tap, e no por forma sombra. Lus ku lus no por forma sombra, e por forma mas lus. Beibel ta bisa ku luna, mi tin hopi versíkulo ta bisa ku luna ta un lus. Loke ta pasando ariba ta, e kosnan ei ta nan ku nan mes ta tapa otro, pero no ku ta dos lus tapa otro. Lokual tin nan tin par mas di hemellichaamnan ei riba ku no tin lus ku ta spesialmente pa e trabou ei ku Dios a pone ariba. No ta menshoná den Génesis unu, dieskuater, diesnuebe, meskos ku no ta menshoná nubia, meskos ku no ta menshoná konstelashon, asina tambe ta menshoná e e e e e hemellichaamnan ei ku no tin lus, nan ta yama nan orbes. Anto nan tin nan tin koló kòrá, tin transparènt, tin pretu, anto nan e ta ta tapa e luna òf e solo na sierto okashon, pasobra nan ta predesibel. NASA por predesí nan, pero no no dor ku NASA tin hopi teknologia Nan so por predisí. Den pasado tambe, e sivilisashonnan pasado tambe por a predisí eklipsenan. Dikon? Pasobra nan ta señalnan ta pa dianan, pa fechanan speshal. E men solo ku nan ku strea, nan trabou ta ariba pa duna señalnan di dianan, ora, fechanan speshal. Anto ke men ora ku tin un eklipse, ta un fecha pasa, un temporada pasa. No ta mundo tapa solo, so e teoria ta sinki ku mundo tapa, nos a pasa meimei di solo ku luna, òf solo luna pasa meimei di meimei di nos ku solo. E mester loke ta siña nos. Esei no asina no. Esei no. Ora bo wak anto ta tin tin videonan, so e koki ta un e ta un tema amplio, nos a bay papia riba dje, nos mucha videonan pa nos mira kon ta tin momento tin eclipse anto nan a mustra luna otro kaminda. No ta luna tapa solo. Ke nan ta mira luna otro kaminda tin un eclipse anto nan tambe ta mustra bo e trayectoria di e e sombra kon e ta e ta move no ta kuadra ku e e direkshon ku e mundu ta drai. Ke men yen kos ku no ta klòp den e idea e e teoria ei ku ta nos mundu ta tapa solo òf ta luna tapa solo e kos no ta klòp mes. Bijbel bisa bon kla ku tera ta produsí vegetashon, yerba, mata ke se di matanan di palonan ku produsí simia esei ta produsí no ta produsí eklipse sino Bijbel lo a bis'é. Wak, esei pa e parti mi ta kere e ta komprendibel ku esun ku hasi programa e pregunta pa e por komprende ku ku nan a nos atrobe ku ta luna ku solo ta pasa otro. Bo mira e eklipse ta eksistí pero no a base di luna ku solo, a base di Ni un. mundu tampoko ta tapa ta pasa meimei tampoko. Keme nos nos a kawon duna un henk ariba henk ariba awaki Pero den futuro mi ta kere lo ta bai tin otro programa Sí, toh? un mester tin Tocante un di. programa over de koe, pero e ta bin ku videonan pa nos Sí. por mira e video berdad ku nan a graba e un eclipse nan ta mustra nos no ta luna. Ok. No ta luna asina son a tapa solo eseinan. Ok, hoor ei. Nos ke nos ta bai sigui riba e e plaganan. Sí, nos tin dos video ku nos a mustra di kiko ta pasando aktualmente riba e mundu aki, kon e nan ta mundu a kuminsá aseptá e mensahe, kon nan a kon e nan a kuminsá riba nan a gana i kon nan a reakshoná. Manera mi a bisa semper, e kos aki ta bira un problema pasobra no ta tur hende ta meskos, si e nan ta bai reakshoná hopi malu ku e kos aki. Pasobra bo no por gaña un hende asina, ke men un iglesia of skolnan, gobièrnu por gaña hende asina, den un sistema asina pa yega na un meta. Anto e hendenan a kuminsá reakshoná diverso manera, tin a bai radio, anto awor ku hasimus un video kaminda tin hende ku a bai NASA mes, hasi masha skandal mes, tin hende ku a hopi kos a pasa den dianan aki, anto mirando ku ta kuantu nos ta awor aki, miyones, nos ta riba mundu, anto dia pa dia ta bin shen. Shen hende pa dia ne, dos hende pa dia ta bini ta join pa bisa berdad e sabat di se dia, bisa berdad ku Dios a krea i mirando bon kla iglesia no ta para di djaleu ta wak, no ta yuda bisa berdad di e kreashon. Ke men di loke nos mira e video aki ta ku kon e nan a un par di hende a reakshoná tokante di e e flatur ora nan a diskubrí ku berdad nan a haña nan. Hey guys, Will Turbot here for Demand the Truth. And I have some shocking news. I was just ejected from NASA and I've been confronting scientists all the time trying to get in here right now. We just had a large rush of them exposing the fact that we live on a flat earth. These people, NASA claims that we live in a ball, but no, guess what? We live in a flat earth. And the number one priority, the number one thing we need to focus on right now is the earth shape. We need to expose the fact that the earth is flat. Who cares if we're in the longest illegal war in history? Who cares if all of our foods have glyphosate, Roundup Ready, GMOs? Who cares if big pharma's killing us? Who cares if children are getting trafficked? Who cares if we're $23 trillion in debt? The earth is flat and we have to take action now. That's the most important thing. YouTube forward slash demand the truth, Patreon forward slash demand the truth. Ke men esaki, Juan? Esaki ta un dje hendenan ku ta rabia anto. Rabia, el a bai na porta di nasa kinan, e ta bisa bon kla pa tuma akshon awor aki. Pa nos kuminsá tuma akshon i bisa bras, nan ke sa di un nos ta bini. E nan no ta kontento ku e mentira aki i e kòki ta bira un problema masha serio pa den futuro. Tin mas videonan ku nos mester segun siman ta bai nos ta mustra mas videonan kaminda rònt mundu kon e nan ta tumando akshon riba e kòki. Ok, nos por wak e video. Sí, otro wan. Wanneer mi a mira, wanneer mi ta mira aki, e nan ki ta rabia nan ta ku nan a wòrdu gañá tur e tempu anto. Korekto. Ke men semper ta spièrta tur lider religioso, lidernan di Sabbatskol, Zondagskol, tur e skolnan ei, iglesianan, tur e gobièrnunan ke nan kuminsá tuma prekoushon aki, kuminsá aseptá e bèrdat. Bisa bera pero sa ku ta birando problema mirando e videonan aki kon nan kuminsá akshon un bes aki e kos debe para na por di iglesia nan ta bay tin hende ku ta bay por di iglesia bay hasi masha eskandal mes hasi masha bochincha ku e kos aki e kos aki no ta bay keda e no ta bay keda aki nan e nan bo a ripiti lidernan sabe skol esun ku ta duna les na sabe skol les di zondagschool bo ta duna les bo ta dunando les Bíbliko, pastornan, tur, tur, kosnan tur ku ta dunando, ta atendé ku Beibel, kuminsá papia ku aki promé ku ta lat. Pasobra e nan aki nan ta bin rabiá rabiá, nan ta bin aden. Ke men di, for ora bai porta di nasa, for ora kuminsá kima artbòlnan ei, kom, kom, kòrda bon, iglesia tambe ta den sigur, pasobra ta iglesia ta esun ku tin kuminsá bira. Awor si nan ke keda ketu, nan sa kaba ki ta pasa ku nan. Ke men, kòki ta mas tene kidou ke kòki, kòki ta masha peligroso, e ta birando dia pa dia mas i mas serio. Ke men, mirando e lès estudiante tambe di e ramera aki, un bèki kon e ta bai tuma kòntròl riba e kòki, pasobra e kòki ta pasando. Dor e kòki, mester puta medida waki pa pone e ramera haña e poder pa kaba ku e kòki, pasobra e kòki ta strobando nan. Comprende? Ke men, dia pa dia e ta birando mas i mas i mas intenso. Rònt mundu ta hasi aku. Anto abo ku ta un lider di iglesia, bo ke keda ketu? Ya, bo por keda ketu, pero Bo sa bon ki ta konsekuensia awor ki ya ta mira kaba. Bon laga nos bai wak un video mas, e ultimo video, wak ke ta bisa. De volgende is voor Margriet. Eindconclusie van internationale conferentie Egmond aan Zee is de aarde is plat. Is dat nepnieuws of is dat echt nieuws? Jeetje, ik vind het zo bizar. Wat, dat de aarde plat is? Dat, het, dat daar een conferentie is in Egmond aan Zee. Ja. Internationaal, hè? En dat ze dan concluderen dat de aarde plat is. Dus misschien is het wel waar. Is het wel waar? Nou, voor het antwoord ga ik even naar mijn gasten. Hallo. Oh, Mike en Bastiaan, goedenavond. De aarde is plat. Als ik dat aan jullie vraag, dan zeggen jullie? Ja. Nou ja. Ja. En hoe weten jullie dat? Kijken, zelf onderzoek doen in plaats van Discovery of NASA geloven. Ja. Gewoon zelf meten. Even voordat je dat meten uitlegt. Weten jullie inmiddels ook hoe de platte aarde eruit ziet? Dat weet niemand. Oh, dat weet je niet. Maar ongeveer, heb je een idee? Is er een, Ja, plat. Ja, ja. Maar plat, maar plat van je valt eraf? Nee. Nee. Nee, dat, Nee. Buiten kijf? Ja. Nee, je zit in Oh. een gesloten systeem. Ja. Het is, je, het is- je zit in een cv-installatie die onder druk staat. Ja. Zo moet je Oké. het zien. En hoe zit het met de andere planeten? Zijn die wel rond? Zo zien ze er wel uit. Maar we weten niet of het terra firma is, zeg maar. Ja, ja. Dus die zouden ook plat kunnen zijn? Of Theoretisch gezien wel, het zou ja. alles kunnen zijn? Of geen fysieke objecten. Ja. Dus dat het een illusie is eigenlijk? Ja. De andere planeten? En eigenlijk is tv ook een illusie. Hè? Dus eigenlijk het onderzoek naar het heelal zou ook wel eens een bedenksel kunnen zijn? Ja. Nou, en meer een scam. Het is meer om de burger geld uit zijn zak te kloppen. Ja. En ons maar te doen laten geloven dat er andere planeten zijn waar we op kunnen gaan wonen. Oh ja, want daarvan denk je dat is mij beloofd, maar misschien is dat helemaal Dat is het. onzin. Ja. Maar het Terwijl je daar is- misschien het van is gaat denken, onzin. het is onzin. En als je met iets als KLM, Air France of zo gaat praten en zegt van volgens ons is de aarde plat, wat zeggen zij dan? Want zij vliegen er natuurlijk Zij op zullen omheen. zeggen van niet, maar hun instrumentatie in hun vliegtuig geeft aan dat ze over een plat vlak vliegen. Daarom heet het ook een airplane en geen aircurve. Ja, dat vind ik ook! Wat zien we hier? Ja, dit is dit is- een visuele weergave van een alternatief model. Dit is eigenlijk wat je buiten ziet. De alternatieve vorm van de aarde. Ja. Het is eigenlijk een goede gok Ja. op wat het is. Want we kunnen niet hoog genoeg komen om het te zien of om het in beeld te krijgen van wat het nou eigenlijk werkelijk is. Nee. Exact. En wie is jullie, als je zegt wij kunnen niet hoog genoeg komen? De Flat Earthers. De Ja, Flat Earthers. Met hoeveel zijn jullie? Miljoenen. Miljoenen Zo, ondertussen, ja. Serieus? Ja, ja, ja. 1000 Ja. per dag komen erbij. En er zijn er ook nog stille mensen die het gewoon niet durven vertellen. Want als je dit gaat vertellen, Maar hier heb nog je nooit wel gezien. echt veel mensen voor nodig die Nee. jarenlang Nee, hebben gezegd nee, de nee, aarde is nee, rond nee, je hebt en zo. alleen indoctrinatie voor nodig. Je gaat, hoeveel- mensen, je gaat mensen constant vertellen dat iets zo is. Als je de leugen blijft herhalen, wordt het vanzelf de waarheid. En waar is die leugen ooit begonnen? Copernicus. Copernicus. Die heeft al de leugen. Die dacht, ik heb een ontdekking. Echt niet. Ja. Dat is eigenlijk het Nou, eerste laat ik zo gefakte zeggen, wetenschappelijk Voordat onderzoek. u, Die aarde is voordat rond. ze überhaupt met een ballon of iets dergelijks de lucht in kon komen, stond er al een bol in elk klaslokaal. Zonder dat ze het überhaupt met hun eigen ogen gezien hadden. Het werd voor waarheid aangenomen zonder dat er iemand ooit een meting heeft gedaan. En dat is gewoon een verder gaan borduren Ja. over de eeuw heen. En En toevallig nou toen geloven NASA we de het lucht in allemaal. ging, klopte alles. Mag ik jullie hartelijk danken. Graag gedaan. Margriet, je hebt het goed. Juan, bo ta, bo ta ripará ku, bo ta ripará awoki ku no ta nos so ta papia koi, no ta nos so ta loko manera nan kier sa. Pero koi ta, ta, ta bayendo rond mundo. Dia mi a kuminsá na 2016, ami ku Tony Castro, nan tur di mi ta loko. Pero ami kinta bon, ki kiko ta tokando kon matende, nan mas soportá tur tipo di kos nan bisa mi. Na 2016, mi kabenta bon, nan dise koi ta bistòp un be, nan wòrdu ku wan kiko ta masha kos matende, masha kos, nan a rimi tur manera nan a rimi. Ke mi kuminsá kita ku tres, kuater, tres aña pasá. Ta tur manera nan a rimi bai si, mi a bisa tur hende ku e kos ei no ta bèrdat, anto e marka di bestia ta opuesto. I mean, e mundu bòlta e marka di bestia, wak, ta tur tipo di kos matende bai si. Anto miskien mi ta kòrda ku nan a bisa bon kla no mi ta aki, no wòrdu ke wak, se koi ta bai stòp un bèki, bai stòp. Kon ke kos e stòp? Ora ku aki, ora ku aki segun Beibel no, Revelashon diesocho, ora e lus a ilumina tera no, tur hende ta kuminsá papia de koi. Anto iglesia tin ku tin ku skonde pa e bèrdat òf nan tin ku aseptá yuda bisa e bèrdat. Ta un of dos opshon nan a keda kuné. So si mundu kompleto, kòrda bon, a kuminsá papia de koi no, Ta bisando ke koe ta asina, no? Nan a komprendé ku nos eksistensia bin di Dios, ku Dios a krea nos. Anto di mes lógikamente ku ta Dios a krea nos, nan a bisa, nos tin ku bai iglesia di puntra iglesia, awor si iglesia sera porta nos dilanti, ta konta hasi. Anto, bak, si bo tende bon, e guy ki ta bisa ku el a straña nan pasobra ora nan a puntr'é ku ta nan so kuantu hende tin, Miyones. El a bisa nan miyones i tur dia. Ta bin shempi ku hende Ta riba. bin hende aserka. Korekto. Nan a ripará ku Dios a krea mundu aki. Nan ta ripará e bèrdat e sabat di te, e bèrdat di siman di kreashon ta ta literal. Nan a ripará tur kos. Mentira i tras di mentira. Mentira tras mentira Tur ta saliendo. sali. Tur kos saliendo kla. Anto e kos ta bira un problema serio manera mi bisa persona. Ora bon ta Elias tin ku bin bèk. Ora Elias bin bèk no. Ora bon, Elias ta e enemigu di Israel. Pa motibu ta bisa nan e berdad. El a bai bisa nan, Tende aki, boso nan ta adorando robes, adorashon falsu. Boso nan ta bisa den adolatria. Saka e muhé pafó, adorá Dios e Kreador. Nan a persiguié i e problema a bin. Awaki, segun Beibel, ta bin e ultimo Elias. E ultimo Elias ta bin hasi menkó. Ke men e ta bai porta iglesia, anto e biaha kiko e ta bai hasi? E ta para ku su telefòn, saka un selfie dilanti di misa, boso nan ta mira e misa, e misa no ke pa aseptá e Dios su kreashon. Ah, nan ta pone live pa tur hende mira e iglesia, pasobra mira e iglesia, e ta koba diesmo ku ofrenda, pero e no ke bisa ta kreashon. Anto esei ta e problemanan ku ta kousa, ku Elias ta kousa. Anto nan ta bai tira riba Elias. Ta p'esei e ta nèt e momento ku promé ku e prostituta di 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 Babilonia aki start ku e persekushon, ku e kuminsá e kuminsá dominio riba e kuminsá dominá gobièrnunan, e masanan, promé ku esei tin un mensahe na iglesianan, mundu kompleto, hende ki guidou. Tal kos ta pasa. E boso ta adorando un adorashon falsu ta bini na kaminda, wak boso a aseptá e adorashon falsu ei promé ku ku nan pone e dekreto ei di lei dominikal ei. Fásil fásil ku ta. Ke men nos ta den nos ta manera manera mi a bisa foi tres aña pasá, Mi a bisa bon kla, e kos aki ta sera tuma lugá, segun Beibel sera tuma lugá, te ta tuma lugá ei. Ma nen a bisa, mundu kompleto a ripará ku nan tur ta bisa nan wak e bèrdat di e kreashon ku Dios a krea e mundu aki, anto ku e kos aki ta un mentira ku aki ta ku e kos aki ta marka di bestia, ku e kos aki ta un mentira ta e kos aki ta indoktrinashon. Esun ku ta kere ku te ta e marka di bestia e ta mira ku poko poko ku e programa tin e bèrdat i bo ta haña e bèrdat. Korekto. Bo komprende? Bo ta ñe bíblikamente. E mi gosta e tèks di Juan diesshete diesinku, e ta bisa, Mi no ta pidi bo pa saka nan for di mundu, ma pa bo warda nan di e malbado. Santifiká nan den e bèrdat, bo palabra ta bèrdat. Amen. Amen. Manera bo di. Sa ki ta un Bijbel na papamentu? Bijbel studi. Nos ta paden dje e parti Génesis. Kua tipo di Beibel ta? Esaki ta ku ilustrashon. Esaki ta pintura di e mundu plat. Esaki ta Beibel Santu òf? Esaki ta Beibel koriente, Beibel studi. Beibel koriente. Di papiamentu. Papiamentu koriente. Wak e ta bisa bo na e e e e les ke ta na bo di e e parti e siman di kreashon, mi ta bai na e parti di e shelu, anto ke strena wak e ta bisa bo aki. Na Genesis unu seis mester tin un kupel pa separa e awanan. Dios a parti e laman profundo, e ta bisa bo dos Pedro tres sinku, e versikulo di Beibel di kos, ku tabata kubri tera, Dios a hasi esei pa medio di un sorto di kupel ku awendia nos ta yama firmamentu òf shelu. Aki e verbo hebreo ta diferente for di e verbo tradusí komo krea, wak unu. Numero ke men e ta bisa bo krea, e parti krea, tur kos ta wòrdu kreá, tur kos tabata bon. E ta bai na e estreanan, dia, aña, fechanan spesial. Otro posibel tradukshon, fiesta religioso ta marka fechanan di fiestanan religioso hebreo segun fasenan di luna, Salmo 81 tres, Salmo 104 19, Unu 17, pa duna tera klaridat. E traha solo ku un strea. Dios a krea solo, luna i strea no solamente pa indiká dia, aña, fecha spesial, sino tambe pa duna lus, duna tera klaridat. Dios no a traha nan pa hende adorá nan. Deuteronomio kuater, diesnuebe, 20. Mi ta rekomendá tur hende su buska Beibel aki, na kas di Beibel, bo tene Beibel aki, e ta kosta shen sinku florin, e ta un Beibel studio, e ta duna bo tur loke ta traha den siman di kreashon, i men loke ke men di ta ku e sistema aki koki ta un gewoon un e ta un altar na Dios solo, koki ta kon idolatria koki ta, idolatria moderno koki ta. E kos ku ta Dios. P'esei, Beibel bisa bo ku nan no a wòrdu trahá pa adorá nan. Loke e di buki di ku nan tin nòmber ta pasobra nan ta nan ta pa nan ta diosnan falsu nan ta diosnan ta nan ta adorá nan. P'esei tin astrologia nan aki tur ta astronomia nan aki tur ta papia over di kos segun e sistema solar no segun e kreashon. E manera manera e televidentenan wak ku ku ta kos saká gewoon fe nos dede Ta kosta kafe Beibel. Beibel ei bo ta hañ'é kumpra. Bai busk'é anto studi'é anto bo por bira un poko mas sabí ku bo ta awe. Korekto. Nos a konosí man? E siman manera nos a bisa tur nos ta kont'é di nobo tur siman pa bo sa kon e Kreador a traha e mundu aki. Anto pa ora bo ta alabá, bo duna e Kreador e adorashon ku el a pidi. Korekto. Ora di tin awa segun Beibel, ke men esaki ta awa, superfisio di abismo ta abou, anto e e e superfisio di e awanan ariba ke men Spiritu di Dios tabata move ta e superfisio ariba. Dios a bisa, Sea lus, e parti kla den media, e parti skur den menochi. Ora el a bisa lus, ta lus el a bisa. Mi no sa, bo niun hende por bisa ku teknologia ni ku siensia ta kua lus, kon e lus ta, di unda el a bin, nada. Dios a bisa, mi ta kere, pa mi di fe. Nada mas. El a bisa, Sea lus, e parti kla den media, e parti skur den menochi. Esei ta promé dia di bintikuater ora. E di dos dia, el a pone un firmamentu meimei di e awanan, meimei di laman, asina el a pone un firmamentu, un kupel. El a yam'é shelu. Di di tres dia, el a awa na un banda, anto tera seku a paresé. Anto e ora ei, el a bisa tera sa produsí, awa na meda man, anto e tera seku, e tera seku, el a bisa pa produsí matanan, palnan i fruta ku ta produsí simia. Esei di tres dia. Di kuater dia, el a pone solo ku un strea den shelu pa duna lus riba tera, pa duna señal di dia, ora, fechanan spesial. Entonces resa wei ke nan no ta pa adorá, sino pa duna fecha, dia, ora, fechanan spesial, duna lus riba tera. Esei Dios a traha nan, segun Beibel. Génesis un, dieseis i diesshete. E ora ei Dios a bisa, A traha dos lus grandi, e lus mas grandi pa goberná di dia, e lus mas chikitu pa goberná anochi, el a traha e streanan tambe. Korekto. Akinan bo ta mira un diferensia amplio di loke Bijbel ta bisa bo. Koki ta kompletamente fo'i òrdu ki loke Bijbel ta bisa bo. Akinan bo ta bo ta kabi komprondé unda nos ta situá, unda e hemellichaam ta situá. Kibé loke nan ke siña bo ta ku nos tur, nos mundu, nos mundu ku sol ku luna ku strea ku tur ta hemellichaam. Wate. E ta komprendibel. E bo ta mira e diferensha. Ku Dios a pone sol ku luna ku strea aki riba pa duna lus riba tera. Kon e kon kon aki ta funshoná? Bo ta komprendé ke mi ku nan ke hasi nos tambe un hemellichaam. So nan ta adorá hemellichaam. Manera Beibel bisa pa no adorá nan, nan ta adorá hemellichaam. Nan adorashon ta na Dios solo. I nan ta pone solo meimei komo nan Dios. I nan ta bisa bo ku no ku solo di un strea. Eba, un kantidat di kos ku bo ta tende papia di over di e teoria aki ku no ta ni klòp ku e koki. Ku Dios kere esun. Dos tin ta un ta keda. Sea Korekto. sea bo ta kere den lokual ku Dios ta traha, ku ta esei ku lokual ku nos ta mustra den Genesis unu, òf bo ta kere den solo ku luna ku strea. Anto, bo tin ku kis. Bo tin ku kis. Bo komprende? Sa e problema ta adorashon. Hopi hende ta ripará, mi ta komende ku mi nan ta keda pa ariba, nan ke men ta keda kas djasabra òf keda kas djadumingu. E punto ta, ken Beibel sa bo adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuente di awa. E ta bisa bo kla, anto òf bo dun adorá bestia su imágen. Tin dos tipo di adorashon, sea e sabat òf e domingu. E no ta papia di keda kas djasabra òf keda kas djasingu. E ta papia di adorá esun ku a krea. Anto e úniko manera pa adorá esun ku a krea ta dor di rekonosé Dios komo Kreador. Osea, awor si mi ke adorá esun ku a krea riba Sabat, bo mester sa ke el a krea. P'esei tin shete, un siman di shete, pa bo konta siman. Di sinku dia, piská ku para den laman. Piská den laman, para den shelu, sòri. Di seis dia, bestianan terestre. Final pone hende. Dje dia Sabat. Dios ta bendiciona y santifica Sabat. E koki ta Sabat. Aki nan Sabat ora aki nan. Pa recorda Dios como Creador. Pa adora esun a crea. No tin niun manera otro pa adora Creador sino door di konta siman di un di shete. E kos a keda pa eternidat pa nos keda kòrda ku Dios a krea nos. Wak, e ta keda manera un un hende nan no ta komprendé òf nan no ke komprendé. Simplemente, si bo no por rekonosé Dios komo e Kreador, no, di lokual ku El a duna nos, simplemente bo ta rekonosiendo algu otro. P'esei, masha simpel e ta. Korekto. Nan ta bisa bo, no, pero nos ta adorá riba djadumingu. Wak, bo a nenga Dios su kreashon. Fuera bo nenga Dios su kreashon, ta e otro ta keda ku ta, ku ta esun di zonnestel. Esun rondó ta esei a keda masha fásil ku e ta. No tin otro kaminda, tin natural. No tin natural. Ke mester kual ta bo disidí e bestia si maki, Bijbel bisa bo, bon kla, adorashon ku adorashon tera ta bai fuente di awa, òf adorá e bestia si maki. Ta nan dos tin. Ke men foi ora iglesia ke bo bo ke bisa no bo ta djadumingu ta saba ku mundu ta di nada ke ber ke koi ta pasobra bo no ke an komprondé e profesia di Daniel ku revelashon. Profesia di Daniel ku revelashon bo tin ku warda tempu bai pa bo kabi komprondé paso a paso. Ke men iglesia bo bisa nan ta kla ke koi niun hende bo bisa nan nos a komprondé koi kaba sin komprondé e e e e partinan final di revelashon ku nos nos no por komprondé sin mira E e konan ku ta pasando. Bo ta mester mira e skidenes tuma lugá pa bo komprondé. Ta imposibel pa bisa no, mi no sa kla, no sa no sa ku kaba. Bo no sa nada. Bo komprondé? Ban pusa e plaganan pa nos sigui. E promé plaga kai riba tera, anto e nan su kurpa a sali tur na yaga. Esei ta e promé plaga. E promé plaga kai riba tera, anto e nan a kai, nan kurpa a haña yaga na nan kurpa. Di nos te e di nos plaga kai den laman. Anto e awa bira sanger. Di morto, koló di morto. Anto tur ser bibu a muri. Korekto? E di tres plaga a kai den abismo i den e riunan, e riunan tambe. Anto nan a bira kòrá di sang koló di morto. Korekto? E di sinku plaka a riba e trono di e bestia, i su trono a bira skur, no, e di kuater plaka, sorry, a kai riba solo. Anto solo a kima nan, kima nan, anto nan a, riba solo a kai, el a kima nan. Solo a kima mas shete bia mas tantu, no? No ta kòrda el a kima Shete bai mas tantu, normal, el a kima tur esnan ku tin e marka di bestia. Ke men, esnan ku ta risibí e plakanan aki, esnan ku ta bai afektá ta esnan ku tin e marka di bestia. Nan ta bai afektá, esnan ku ta adorá e bestia su imágen. Esnan ku no ta kere den kreashon, no ta kere ku mundu plaka, ta kere ku den son, nan ta bai afektá. Di seis plaka, di sinku plaka kai riba e trono di bestia. Anto su trono bira skur. Nos a lesa kaminda ku den e blès ta bisa bon kla ku e esnan ke marka bes a bai buska yudansa i nan mira ku nan mes no por yuda so e trono di bes mes nan e plaga kaminda nan mes por yuda nan mes. E di seis plaga kai riba e ora riba e riu Eufrates e riu a seka si se ta nifiká simbolisá kon e e Babilonia ta pèrdè apoyo ke men awa ta simbolisá mester studia siman pasá masa muchedumbre hopi hende Ke mende ku a hala apoyo. E awa seka ta nifiká ku el a pèrdè apoyo. Anto ora kiko a pasa? Ora nan a ataká, nan mes lidernan a ataká Babilonia, pa despues bin e último gran engaño ku ta den shete plaga. Sa wak den awor sa bai pa shete plaga ku ta e granitnan ta kai fi shelu mas ku sinkuenta kilo di pisá riba nan. Nan ta maldishoná Dios. Di mes den e nos ta den e dos seis i shete plaga nos ta awaki, so ta e ta deskribí e lokual e kondenashon di e prostituta ku yama Babilonia, kaminda ku e ta e último mentira lo ta ku ta bai sali tres spiritu for di boka di e profeta falsu, di e bestia di dragon ku ta bai bin ku e último engaño. Anto esei nos ta riba dje awaki ku ta profesianan ku nos no por splika nan en totalidat pasobra mester warda dianan yega pa nos mira kon e ta desaroyá. Pero nos ta mira na e profesianan aki tur, nos ta mira simbolonan aki tur ta nifiká, kiko ta nifiká segun Beibel? Ku ta adorashonnan falsu, union ilísito entre gobièrnu i estado, gobièrnu i religion, sorry, i otro dominashonnan tur mundialmente ku ta bai uni bou di un bandera, bou di un dak, bo bisa, pa yega na un adorashon falsu. E ora e remanente, e ora e fiel ta esun ku tin ku bai skonde pasobra lo bai tin persekushon, si e temporada di persekushon esaki ta. Ora mi a keda na na djaluna diesocho di mart mi a keda, mi ta meresé, dos versíkulo di Beibel wak ku nos a yega. E prostituta koriendo e riba bestia skarlata. Revelashon diesshete tres, un di shete angelnan ku tabatin e shete kòmchinan yená ku último shete plaganan ta ofresé pa mustra Juan e prostituta ku tabata sinta riba e hopi awanan. Ora Juan a mir'é, e tabata kore un bestia skarlata. Den ki manera e símbolo awa i bes apropiadamente ta deskribí sostedodónan di Babilonia? Segun ku Juan tabata wòrdu hibá den vishon den desierto, el a mira un muhé riba un bestia skarlata. Miéntras e prostituta tabata representá entidat religioso, e bestia ta simbolisá un poder polítiko religioso. E bestia ta representá un poder polítiko. E kuadro di e religion Manehando e podernan sekular polítiko ta mustra na dos entidat separá, algu ku no tabata e kaso den pasado, ora religion i polítika a wòrdu entregá. E profesia ta mustra, sinembargo, ku e dos entidatnan aki lo djòin huntu na fin di tempu. E konsepto di kore un bestia ta denotá dominashon. Manera koredó di e bestia ta denotá dominio, komo e koredó di e bestia, e sistema religioso aki di fin tempu lo dominá e podernan sekular i polítiko mundialmente. Di mende ku e poder polítiko nan tur mundialmente lo bai dominá pa e ramera ku ta simbolisá e poder religiosonan, poder religioso. E ta sigui bisa mas abou pa bo mira ken e ta bay, kon e ta nan karakteristika. Kua karakteristika, kua karakteristika di e prostituta ta mustra na dragon, e bestia di laman i e bestia saliendo for di boka? For di tera di Revelashon diesdos diestres, e prostituta wòrdu mustrá di un manera ekstrabagante den púrpura i skarlata, i dorná ku adornonan di po oro i piedranan presioso i pèrlanan. Tal adorno tabata un práktika di prostitushon den antigwedat pa mehorá nan poder di sedukshon. Bo tin Jeremías 4:30? Bo ta lesa? Bo tine? Jeremías 4:30 ta bisa, I abo, O esun desolá, kiko bo kier hasi? Maske bo bisti na skarlata, maske bo dòrna bo mes ku prenda di oro, maske bo pinta wowo, ta por nada bo ta hasi bo mes bunita. Bo amantenan ta odia bo, nan ta buska bo pa mata. 4:30 ta bisa bo. E ta bon. Bo mira ya ta predisí kaba den Oude Testament, kiko ta e pasa ramera? Si bo ke bai kinan kaba bo ta mira ku e kòki ta bira un problema serio kaminda tur kos mester sali na kla i e nan ta bai hala nan sosten atras. Anto e ora ei kòrda bon tabata bisa ta tur lider no religioso ku tabata siña na kabes di e e siñansanan aki no a kue awa. Bo bon papamentu bisa nan a kue awa. Nan no ta skapa si nan no repentí form'é. Pasobra e plaganan ta bay pone tur hende rekordá, no? Rekordá, no, kiko Beibel a bisa nan de antemano. So wak bo ta mira konfushon kla kla dor e videonan a mustra ei. Si p'esei ami ta gusta pasa e videonan ei pa nos tur hende por mira kiko ta pasando aktualmente den e mundu aki. Kon e nan kuminsá ripará mundialmente ku nan a wòrdu gañá. E ta fásil, ke segun nos ta mustra e videonan, nos ta mustra eksperensianan di nos mes, di mundu kompleto, pa nan mira kiko ta pasando. E manera ku nos sanger skarlata ta korespondé na e karakter opresivo di sistema religioso aki, e paña di prostituta ta falsifiká e bistí di e sumo saserdote den Testament Bieu, pañanan ku a ta inkluí kolónan púrpura, skarlata i e oro. Éxodo 28, 5 te 6, E inskripshon pa firma riba e prostituta su frente ta reemplasa e inskripshon saserdotal, Santu pa Señor riba tulban di sumo saserdote. Éxodo 28, 36 te 38. Bo ta kue? Tambe bo mester traha un plachi di oro para di oro puru i grabá riba dje manera grabashon di un seyo, Santu pa Señor, i bo mester peg'é na un un kordon blou i esaki mester ta un na un na un tulban. E mester ta na e parti dilanti di e tulban. E mester ta na Aron su frenta, i Aron mester karga e indigdat di e kosnan santu ku e yunan di Israel ta konsagrá i relashoná ku tur nan Regalonan santu i esaki mester ta semper riba su frenta pa nan por wòrdu aseptá dilanti di Señor. E loke nos a mira akinanan ta e trahe di sumo saserdote di pueblo Israel. Akinan bo ta mira trahe di sumo saserdote. Loke Beibel ta bisa akinan ta no ku e prostituta bistí na púrpura eskarlata ta un falsifikashon di e sumo saserdote, e trahe. Pasobra Loke Roma ta bezig kuné ta falsifikando e obra di Dios. Fásil. El a falsifik'é kompletu. E ta naba tur deskripshon. Ke men, ora bo sigui resa, e ta bisa bo ku e kopa den su man ta kòrda nos di e kopanan di santuario for di kua Belsasar, rei di Babilonia, i su invitadonan a bebe biña, Daniel sinku, dos, kuater. E kopa den den e prostituta su man ta usa e aparensia di e bèrdat pa skonde biña di engañonan di Satanas su sistema religioso di fin tempu pa asina sedusí mundu for di Dios. E Babilonia prostituta wòrdu deskribí adishonalmente komo burachi ku e sangre di santunan i e martirnan di Hesus ku a muri komo resultado di nan testimonio di Jesucristo. E kulpa E kulpa resultado di dramamentu di e sangre ta uni Babilonia di fin tempu ku e kristiandat medieval apóstata ku a wòrdu guiá dor di papado iresponsabel pa morto di miyones di kristiannan ku a permanesé fiel na e evangelio. Pone e video e portret di e sistema ku Roma ta bisti pa nos mira e diferensia. Esaki ta un trahe falsifiká. Di e sumo saserdote. Ke men di, akinan bo ta mira kla kla ku Roma a falsifiká e trabou di Dios. E kreashon, e plan salbashon, tur kos a falsifiká. Ke men bo mira ke lèsnan aki ta yuda bo fásil. Tur versíkulo di Beibel, loke bo ke, bo ta tin mas e trahe, bo ta mira ei? Ke men hasta sapatu ta kòrá. E púrpura eskarlata ta tur kaminda. Ke men e trahenan aki, segun Beibel, ta pa sedusí, sedusí e rei di tera, sedusí hendenan. E ta hala atenshon. Asina nan ta forniká, nan ta bai rònt mundu ku e agenda polítiko, manera mi a bisa semper, manera Beibel ta bisa bo. Nan ta kana ku Beibel, un agenda polítiko, pa asina uni tur iglesia, gobièrnunan tur bai un dak. Ke men tur ta partisipando, tur ta partisipando. Ke men esnan ku no ke bisa e bèrdat di e sabat di dia, tur ta kómplise di e agenda mundial aki. Bo por ta ken ku bo ke. Si bo no ke papia di e bèrdat di e sabat di dia, bo no ke konta siman di siman di dia, bo no ke rekonosé e mensahe di tres angel komo e mensahe pa nos tempu, bo tambe ta partisipá den e bagabonderianan aki. Mi ta bisa e kla manera ta aki. Sin miedu, sin nada, sin tembla, sin miedu. Se kòke ta bira un desastre un bes aki. Oke, pero nos ta mira bon kla loke Lester bisa bo pa bo komprondé ken ta e e entidatnan, e entidat di e e bestia, e Babilonia, e profeta falsu, e dragon, ta un union polítiko-religioso falsu ku a falsifiká e trabou di Dios kompleto. E deskripshon di Babilonia prostituta ta reflehá e imágen di Jezabel den e iglesia di Tiatira. Revelashon 2023. Kon a para Kon a para elonan aki ta entre e dos muhénan aki apliká spliká e karakter di Babilonia di fin tempu di fin? Identifiká e bestia di skarlata. Den Revelashon diesshete tres ta deskribí e bestia skarlata den términonan similar na e bestia di laman di Revelashon diestres, kua ta hasi guera ku e kua ta hasi guera ku a vense Dios su pueblo, Revelashon diestres, sinku, shete, tabata e periodo anterior aki di persekushon aki ku a kousa e muhé hui den desierto durante mil doscientos sesenta dia nan òf añanan for di AD 336 te 398, Revelashon diesdos, diestres, dieskuater. Aunke bida di un era di e komunismo protestant ainda lo kòrda persekushon teribel di pasado pasado pasobra, di akuerdo ku profesias, algu similar pero solamente pió Lo sosodé atrobe. Keme lo bolbe sosodé loke a pasa den Edat Media, siglo 38 i 128 kaminda Iglesia Katoliko ta kulpabel di a mata masha hopi kristiannan mes. Keme e kos ta bai bolbe ripití den futuro. Keme tur esnan ku ta para riba ku Dios a krea e mundu aki, ku ta kere den e mandamentunan di Dios, kere den e Beibel, ku ta prediká e mensahe di tres angel, nan e ta bai ku problema. Tur ei. E bestia skarlata ta wòrdu identifiká komo esun ku tabata i no ta, i lo subi for di abismo i bai den persekushon, perdishon. E frase aki partí na tres ta, promé ku tur kos, un falsifikashon di e nòmber divino Yahweh, Esun ku ta i ku tabata i ku lo bin. Revelashon un kuater. Mira tambe Revelashon kuater ocho. Tambe e ta mustra mas aleu na e tres fase di eksistensia atraves di kua e bestia pasa. E bestia tabata, e tabata eksistí den pasado. Su aktividatnan promé a dura pa periodo profétiko kuarenta i dos luna, tambe konosí komo 1260 aña, mira Revelashon diestres, sinku i les nuebe djadumingu, dos, notá ku e herida mortal, mira Revelashon diestres, tres, e bestia a bini den su fase di no eksistí, por lo ménos komo un persiguidó, den 1898, el a disparsé pa algun tempu for di esena di mundu, sin embargo, el a sobreviví. E desperashon aki ta, 1898, nos tin doshen aña di pas. For di dia Papa Pio seis a kai será, pa e kona aki, te ku awor aki nos tin pas te ainda. Pero mirando loke nos ta hasiendo aki, e lèsnan aki, e ta bai dura, e ta bolbe kuminsá. Tres, finalmente, e kuramentu di herida mortal, e bestia lo bin bèk na bida den un rabia satániko total. Revelashon diesshete ta deskribí e bestia, Revelashon diestres, unu, ocho i ocho, Na e momentu di kuramentu di herida mortal, riba e bestia resusitá aki di Babilonia, prostituta ta sinta tambe. Un bia mas, lo bai tin un union di durashon kòrtiku di religion i polítika manera e ta eksigí den Siglo Medio i Persekushon atrobe lo lanta. Wak e nan bai ta bisa aki, Laga oposishon lanta, laga kapricho i intoleransia dominá trobe, laga persekushon lanta i boluntat indiferente i hipókrita basilá entregá e fe. Pero e kristian berdadero lo para firme manera un baranka, su fe mas fuerte, su speransa mas briante ku den dianan di prosperidat. Elena Keta White, De Gran Controversia, página 602. Ki spertament nos mester tuma for di e palabranan aki tokante kiko nos eksperensia kristian mester ta wor Asta promé ku eventonan final desaroyá, e men akinan bo ta mira kla kla ku spiritu di profesia ta bisa bon kla. Den un palabra, e ta kondená e evangelio di prosperidat ei. E evangelio di prosperidat no ta sirbi. Ata ta bisa aki, Laga oposishon lanta, laga kapricho lanta, intoleransia dominá atrobe, laga persekushon lanta i boluntat diferente hipókrita basilá i entregá e fe. Bo ta keda share no tur dia riba WhatsApp ku Facebook no e mesun hendenan ku ta manda tur dia versikulo di Bijbel pa bo ta bisa bo ami ke sa ta kunei no manda ku e pa mi bisa bon kla anto ami bo ta konvensé bo ta konvensé Hesus pa un kaya kos bo tene pero bo ta manda pa mi tur dia bo ta manda versikulo di Bijbel pa mi tur dia tur mes bo ta manda versikulo di Bijbel awor mi ta manda esun pa bo di e mensahe di sangre ku flatuur ku e manda kreashon bo ta bisa mi bek pa no manda nan pa bo. Ke men esaki nan ta bisando bo, Laga oposishon lanta. Ata ta bisa aki? Esaki ta mensahe interesante. Ke men e ta kla kla aki nan, ke men loke nos nos ta lema un kaminda splikando e bèrdat. E shete kabesa di di e bestia. Revelashon diesshete nuebe diesun huntu Revelashon diestres diesocho e rekerimentu pa komprondé e shete kabesanan ta un mente sabiduria. Ki klase di sabiduria ta den bista aki? Kon bo por optené sabiduria aki divinamente kompartí? Mira Santiago unu sinku. Si keda kinan? Ke men di e ta nabe luho e detaye, bo ta mira ken ta ken. Te men ken ta e Dios berdadero, ki plan Dios tin, anto ki plan e bestia tin, e e e Babilonia tin. Un falsifikashon kompleto di e plan salbashon, asta bistimenta, tur kos ta falsifiká einan. E sistema union politiko religioso, e muhé ta indiká su mes komo un prostituta, ku ta dòrná ku pierna skerá ku ta un ta komo hala atenshon di e rei di tera ku tur hende pa asina sedusí nan pa nan tur kai den trampa. Kontrario di e iglesia berdadero ku ta un iglesia puru puru ku ta warda mandamentu di Dios ku tin fe di Hesus. Ke men bo ta mira e lèsnan abi tur luki detaye tur lès. Mirando nos a lesa nos a mira bon kla ku no sa referí na niun papa. E lès a keda para riba na un sistema politico religioso, no un papa. Anto mi a wak un video den siman kaminda nan ta bisa ku Papa Francisco ta bai retira. Pa bo mira, pa bo mira kon e kos ta. P'esei nunka mi ta referi na un papa. E lès aki ta papia di un papa, no ta papia di un hende. E lès ta bisa no ta Revelashon no ta mek riba un individuo, e ta mek semper riba un sistema. Sea e su sistema original, ku ta e e iglesia berdadero òf iglesia iglesia falsu ei, ku e sistema e sistema di e reino di tera ei e e ku nan ta goberna e mundu aki. Ya, ma manera mi ta komprendé for e skritura kaminda kosnan ta yegando awor aki ku Si bo bai atendé ku persona, kosnan ta brua. Anto bo no a komprondé atrobe e kiko Revelashon ta bisa bo. Korekto. Ta p'esei material adventista. Bo ta wak bo material adventista. Ora mi ke duna mi mes opinion. Sin Bijbel, sin material adventista. Bueno, dikon mi ta bisa material adventista? Mi ta semper ta mi ta enfoká riba, mi ta keda foka riba material adventista. E no ta Bijbel. Pero, ora bo kaba papia di un tema, bo debe buska tur e versíkulo di Bijbel nan pa bo pone nan huntu. Ki ora bo ta kaba? Kaminda bo tin e buki les kaba ku tur versíkulo di Bijbel di riba e tema ku bo ke papia. E ta fásil fásil. Anto e ora ei bo ta komprondé tur kos. Anto ora si bo ke duna bo mes idea, bo ta focus riba kos robes, anto nan bo ta bo dis bo ta bo ta bo ta bo ta ku un separashon, bo ta ku un un dilema ku otro hendenan ku si ta aseptá e material adventista. E ta masha fásil. Bo wak kuantu versíkulo Bijbel sa haña, kuantu kos sa haña sa komprondé via di e lès, tur kos sa komprondé ku un buku lès. Bo Bijbel, tur versíkulo di Bijbel ku bo ke haña, pa bo komprondé. E e e e nos no mester mek riba niun papa, riba niun hende. E kos ei ta bira un problema. Sa wak si papa e papa ki bak kiko nan ta bisa? Bo sa kuantu nan ta bisa ku Papa Francisco ta ta antikristu? Ta yen nan ta bisa ku e, bo sa di bai si? Sea, bo sa ku ami ta kere ku ora nan bisa koi paso nan ta ku e tèks ku ta bisa e 666 ta nòmber di un hende. Korekto. Ora bisa ku nòmber di un hende anto e ora nan ta bai focus riba un hende. Korekto. Anto nan ta papiando riba e ora riba un papa. Korekto. De siman aki ku ta bin otro siman, nos a papia over e tema ei. Lès 20, mart 20, djarason, e ta bai papia over de tema ei. Ken e rein e reinan di te e reinan ei di Revelashon 17 ta? Su ta reinan ta ku ta hendenan individual òf no? Anto e ora ei nos ta bai papia tambe di Revelashon 13, ken hende ta? Tambe ta un hende? Bo comprende? Di Revelashon 13, 18 ei, ku ta bisa un nòmber di un hende. Anto, wak bon, e ta bisa bo na Revelashon 17, 9 ei te 11 ei, e mesun frase ei, kon bo ta di e e regimentu di pa komprendé shete kabesan ta un mente di sabiduria. A ta bisa bo ki klase di sabiduria ta den bista aki. Ke men bo mira ku den Revelashon 13 ocho tambe ta rekerí e sabiduria ei. Anto ta versíkulo di Beibel Santiago unu sinku. P'esei esaki pa otro siman mi ta bin ku un otro buki lès tambe ku mi tin di Revelashon 13 ku ta bai papia riba e mesun tema ei pa wak ku ta un hende individual no si ku mek riba un papa, no si ku mek riba un rei di tera, no si ku bo komprendé mi si? Anto ora e ta bira mas e ta bira interesante ku tur versíkulo di Beibel pa nos komprendé tur lokual nos ta. Pero nunca ama mi a kere un papa, pasobra mi sa bon bon ke koe no kai hasi. So si e papa aki, Francisco, baha, esnan ku a bisa ku ta e, kiko nan ta bisa hori? Wende? Tin hende ta bisa ta Donald Trump ta e anticristo. Nan ta bisa ta ken. Ke mi nan ta mek riba hende ku ainda bo no sa den e kos ku no a tuma luga. Sa ku e e Daniel 12, 4, e ta haña un peso I nada mas pisá ku ku hende ta pensa. Pasobra e ta bisa bo ku, Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seyá, seya e buki te na e tempu di fin. Amen. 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 Bo komprendé? E kos tin ku kanda yega n'e momentu adekuá pa e kos ta sali. Korekto. E papia di niun teknologia, di niun siensia. E cosa tur ta brua cu no. Ora bo bin bin cu bo mes ideanan, e ta brua tera no. Awor, mi ta haci un pregunta, basa riba e les cu nos a papia di dje. Mi a tene un par di les den siman aki, nos a caba un be. E e e e soño cu Nabucodonosor a soña, no, el a manda yama dos tipo di hende pa pa yud'é splica e soño. El a manda yama e adivinonan, astronomonan, astrologonan ei, cu ta wak destino, cu ta wak strea. En el a manda yama, anto el a manda yama Daniel. Daniel no bai hasi, Daniel no bai seka niun di e hendenan ei pa bin a wak saka for ta kua kua soño el a el a soña. El a bai na rudia, hasi orashon, siguramente el a bai den Skritura, ta esei ta logikamente, anto Dios a revel'é e soño. Anto djaya banda e adivino a si no haña soño. So nan no nan sa mes ora pa nan komprendé soño. Bo ta komprendé? Awendia no dikon iglesia ta tòk tin ku atendé ku astronomia. Kiko ta e motibu? Nan ta mira un lès for loke a pasa ku Daniel. Bo ta komprendé mi si? Nan ta mira un lès ke a pasa ku Daniel ku e astrónomonan ei, ke a pasa nan kon nan a manda likidá tur astrónomonan ei, likidá tur e astrologonan ei. Ta tur nan manda mata, rei a manda mata, pasobra nan no por a komprendé soño ni pa nan mira ki soño el a soña, rei a soña te pa nan por splika e soño. Anto Daniel si a bai serka Dios den orashon, i el a bai den Skritura di mes, anto Dios a revel'é e soño, anto el a dun'é interpretashon tambe. Tòg awendia nos ta hasi e fout di a konsultá ku NASA, ku UNESCO, ku Newton, ku Einstein, ku Colon, Cristobal Colon. Bo ta mira e fout nos ta hasiendo awaki awendia e mes e mesun fout. Straño, no? Komo iglesia nos ta tòg ta atendé Nos a nos a buska pa sa saka afó ku astronomia. Ata nos a siña men ko e mesun fout. Wak, e kono e e e e e aktividat lokual ku a pasa e soño no ta por nada el a pasa ta ko pa nos saka lès pa dje. Sí. Ta kos ku nos siña. Sí. Pero ke nos no ta siña anto. Bo ta komprende? Koe ta masha fásil. Riba e lèchi awe man kapta koe. Imposibel, nos a bai nos a bai konsultá ku astronomo astronomia. Dikon? Ba nos a konsultá ku NASA no? Tambe kon nos a konsultá ku asuntu di brua? Ta men kos. No tin diferensia bai si. Bo por bisa si? Ke men nos pasa ku lès for di loke a pasa ku Daniel no ku e rei di lo ku e hendenan ei pa awe nos a hasi mesun fout. Por tok a hasi mesun kos. I rabia tambe ku no. Wel, Juan, mi kere yama bo danki pa un les mas, un les ku a trese konosementunan, a krese e konosementunan di otro hende i tur esnan ku a skucha mi ta pidi siman tras siman pa manda bosnan komentan Kiko bo a komprondé? Kiko bo a haña ku no mester tabata asina pa nos siña for di bosnan? Abo ta siña for di nos, nos ta siña for di bosnan. I nos ta pidi bo pa no keda sin share. Si ta esei bo por hasi, share. Nos ta hasi nos parti, abo hasi bo parti. Bo ta sera mi brother? Si, ora i pa otro siman keda pendiente, nos ta pasa riba e les aki, e les number, no se, no se ke ta kinanan, na identifikashon, ha, nos ta keda kinan na e shete kabesa, e shete kabesan di e bestia, nos ta keda kinanan na les. Di 20 di mart djarason. Ki mende ora nos a bai pa di les aki, nos mi ta bin ku un otro buki les tambe ku mi ta tin un bieu ku ta bai papia over di e e marka di bes tres bes seis. A nos a bai nos a bai kompilá nan ku tur versíkulo di Beibel pa nos wak ku ta di un hende ta ke men òf un sistema. Ke men ora bo un par di siman, otro siman ta bai ta kandente pa nos a bai wak e les aki prinsipalmente e parti aki Di e shete reinan ei, ken nan ta? Ku ta reinan ta? Di Revelashon diesshete, nuebe te diesun ei, ken e reinan ki ta? Ta reinan, un rei ku un individuo òf ta reinadonan òf ta sistemanan? Sen sabe tuma otro siman, wak bo no pèrdè, di mi parti pasa bon nochi, un otro otro siman ora ku nos tin e programa Solushon, Sense Pensa Bèbel den Solushon TV. Pasa bon nochi ora ei.